Toto, ou fé in kari sik ? Bin. Hein. Zordi, zordi, di bann gramoun lé shansé. Hein. É gèt sa ti manzé. Hein, nou voi, nou voi. Bin. Ti zanfan, i fé zot onèr, fé zot plézir. Hein. É zot i èm sa lontan. Hein. I sa rod larzan, tank sa lé fré. Hein, nou voi sa, sanblani sa. Bin, sanblani. Hein. Anou, shé Krishna. Ouais, ouais. Wayamé. Ouais. Épi son ti sanblani, bin, konm toultan nou lé avèk. Ouais, ouais, hein. Donk la, ou vien fé kui in pé, bin la, la fine koup lo kabri, la fine machin, tout alor. Ah, fini. Hein ? Lé bon. Mé alé voir in kou, moin, atann mèt in afèr dési la. Kosa ou atann mèt la dsi la ? La vèrdir. La vèrdir ? Hein. Ah, té non, konm marmit laba la. Voilà. Ah. Inn la fini. Alé, bon. Kosa i rès ou fé kui la ? Hein ? La, i rès amoin la koré. La koré ? Lé bon alor. Alor, Julie, oui, ousa nou lé ? Salut, bin, nou lé shé Krishna. Bien sûr, avèk Anjana Devi. Toujours avèk Anjana Devi, voilà, hein, pour zot ti sérémoni. É la, bin, nou lé an plin préparatif, donk, de la kuizine. D'accord. Voilà, avèk nout Toto, toujours la, hein. Toujours fidèle au poste, hein. Ah bin ouais, ouais. Mé voilà. Mi koné pa koman li fé, li lé partou, li. Ah bin, sé Mister Toto. Mister Toto. Quand même. Hein. Bien sûr. Mé bon, alor. Alor, koman sa va, toi, hein ? Ça va, et vous ? Sa va, sa va. La, la sérémoni bien pasé ? Oui, ça va. Hein. Donk, ou manz bonèr, alor, gran matin ? Très bonne heure, oui. Hein. Fine tié lo kabri tout ? Oui, fini. Fine nétoiyé tout ? Oui, là, elle est en train de faire cuire à manger. Lé bon. Pour ce midi, et puis voilà. Ah bin, lé bon, alor. Lé bon, hein, hein. Lé bon. Non, mésyé, li, laba, la, sa va alé. Si, si, alé. Hein ? La figièr lé mouyé, koman sa va, Malo ? Bonjour, Christian, sa va, sa va ? Sa va, bin. Alor, bien pasé se matin ? Bin, trankil. Hein. Tout la fini, alor ? Bin, la banna la fine tié, la fine koup lo kabri, la fine bat tout la, alor ? Bin, lo fé. Bin, la, mi sa oir in ti kou koman sa fé la koré kabri, la. Dakor, dakor. Bin, la, sa koré. Parske Toto lé antrin fé bishik, hein. Ouais. Bishik la fini, hein ? Bin, mi pans lo kok déor la fini bien avansé. Lo kok osi la fini, bin, lé bon. Bon, bin, alé, alé, in kou, la. Ok. Alé. Ou pé rovnir ali, la, alor ? Bin. Alé, bin, sé pa frit ali bien, non, zis rovnir. Non, non. Hein ? Ah. Tout zépis fini fé ? Tout zépis fini fé, la. Zépis fini, bin. In ti pé d'sèl dedan. Sa, sé koi, sa ? Sa, sé silon. Silon. É fèy kaloupilé tout suit dedan. La, ou fé rovnir tout konmsa ansanm, alor, hein ? La, mi éséy pran son ji. La, sé pran son ji. Mé bon. É ou koup, pran son ji ? Sa, mi koup, oui. In ti bouyon larson. Présente, présente. Sa va ou mèm ? Sa va bien, toi ? Sa va, bèl, bèl. De luil, zoignon, piman, lay, safran, tamarin, surtou de sèl, tamarin. Hein ? Ouais. Va fé lo zot, ouais. Bouyon larson, sé in afèr, i fé konm in kari, mé solman i mèt dolo. Oui, oui. Banna i di sa, sé in kari dolo, lé vré ? In kari dolo. Oui, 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 dolo, dolo. Sé in kari dolo. Pou nétoiy in pé lo kor. Ah bon ? Pou nétoiy lo kor, sa, tout sa zépis dedan la. Zinzanm, lay. Toto mèt zinzanm dedan, li ? Bin ouais. Ah, mèt zinzanm osi. In ti pé tomat, la. Hein ? Ouais. In ti pé tomat. Donk, de luil, zoignon, de sèl, piman, lay, zinzanm. Apré sa, ou la mèt tamarin tout suit, la ? Pa ankor. Non, pa ankor. Pa ankor, in instan. Silon. Sa, linportan, silon, hein, sé li ki donn lo gou, hein. É la, zordi, ou pa fé rovnir lo silon, la. Ah non. Non. Pa lo tan. Pa lo tan. É la, sé dolo avèk tamarin dedan. Ou oubli in afèr. Moin, mi mèt pa létin dedan, la. Dan bouyon larson, mèt pa létin. Non. Hein ? Mèt pa. Mi kroi pa. Ah, mèt pa létin. Hein, sa, sé tonm dan masalé, masalé, mèt pa létin, hein. Ouais. La, mélanz in ti pé poir avèk, hein. É la, ou tourn ali. In ti pé dolo dedan pou délèy ali. In kari dolo. Lé bon, sa. Hein. Mé sé sa la soup shinoiz. Sé la soup shinoiz, la soup malbar. Mé sa sé la soup malbar, mé shinoi i fé la soup. Ouais. Anou, sa, sé lav lo kor, sa. Sé lav lo kor, sa ? Nétoy aou. Poukoi tout sa zépis la, dan la, sé lav lo kor ? Non, i nétoy aou, li. Hein. Sé sa pou nout paran la fé pou nou. Eh, é banna i boir vin avèk sa, lé vré sa ? Ah, ou té boir lo vin avèk ou ? Non, non, moin la vi boir. Ou la vi boir ? Ouais. Bon, nou nora forséman, zordi, nou mélanz in pé de vin avèk, non ? Oui. Ouais. Sa lé tradision osi, sa, non ? Ouais, ouais. Ouais, ok. Masalé kabri, sa ? Mèrsi. La, i bouy mèm, ya. Anfin, i bouy pa, i rann son lo. Bin, la, i rann son lo. Bin, dopi in bout tan, i rann son lo, ya, omoin 10, 15 minit, ya. Ah oui, bin la, fo lès ali fini bien kui. Ah ouais, i fo pa mèt lo ditou dedan, sa va mèt zépis, alor. Hein ? Apré, kan nou mèt zépis, sa i lé. Ouais, ouais. Mé li rann pa in pé la grès, la, avèk tout sa, la koré, la, morso la grès dedan, la. Ah non, li rès, sé bann gro grès, la. Bann gro grès, i rès. Apré, i fonn, apré. Hein ? Apré, i fonn, apré, li mèm fonn. Bin. Hein ? Bin, lé bon, alor. É koman sa, ou fé près dovan do fé la, konmsa ? Ah, avèk labitid. Hein, i fo fé karèm, non ? Oui, bin oui. Hein ? I fo fé karèm près dovan la, alor. Ah oui, la, bin, lé bon. Dovan la shapèl, nou arash la viann, apré nou la donn tout, nou mèt dan la kuizine, tout fé ansanm, mèt dan la min, konm di. Mèt dan la min. Ah oui. Hein ? Ah, bin, lé bon, alor. Pli bo, li, hein ? Hein ? Ali lé pli bo ? Ali lé pli bo, pli zoli laba. Ah, pli zoli laba, alor. Bin, la kré, lardoiz, léponz, tout lé avèk, la. Tout avèk, alor. Ouais. É la kré, la, la kré. Non, ali, fo li lo tablo, li. Ouais. La, nou komans mèt zépis dedan, la. Piman, lay, safran. I mèt pa zinzanm dedan ? Si, fine mèt. Fine mèt zinzanm, alor. Ah, néna zinzanm mélanzé avèk sa ? Non, non, fini, hein. Zinzanm a koté. I rès in fon. I rès in fon. In fon, pa tro de kaloupilé, Malo. Sa, sé pou mèt dan lo bouyon larson, sa, hein. Donk, pou linstan, ladan, néna rienk zinzanm, lay, safran. De sèl, fine mèt ? Oui. Ah, de sèl osi, fine mèt. Piman osi. Piman osi, hein, fine mèt. Alé. La, sa ou tourné parske ou la fé karèm, ou. Hein ? La, ou la razout in ti pé fèy kaloupilé, Malo. Hein ? La, ou fé mont Malo koman i fé larson, alor. Ah, bin, Malo, li lé avèk moin toultan, fo li fé. Kari dolo. Fo li fé. Bin, mintnan, i fo li fé. Sa, sé out lavaz, lavaz lèstoma. Lavaz lèstoma. Hein ? É dan tout sérémoni malbar, i fo néna sa. Ah, mé sa, sé pou sa mi di aou, ah, nou, nou ariv la. Ouais. Si nou di nou koné pa bon, lé fo. Ouais. Sa, tout sa la, sé bann zansèt nou la fé sa. Ah ouais. Fur é a mezir, bann zénérasion i vien, i suiv la. Fo di nou la kopié mèm. Fo pa di nou koné fé. Nou la kopié si bann vié dovan nou. Ouais, ouais. Mèm la pa mont anou, nou la rogardé, nou la vi. Ouais, ouais. Mé lé konm ou, la, tout demoun i fé ke manzé avèk ou. Ouais. A fors ou fé, ou voi koman i fé. La pi rien i shap aou. Ouais, ouais. Ou gingn fé tout, bin sa lé parèy. Nou la suiv koman banna i fé, é nou fé. Mé nou koné pa rien. Bah ouais, ouais, ouais. O fèt, nou koné pa rien, nou. Mé alé aprann in ti pé alor, parske la, ou fé la koré laba la. La koré, bin, lé bon. Hein ? La, ou la razout tomat dedan, hein ? Eh, razout pa bonpé tomat, sa, alor. Non, masalé, non. Ou parèy demoun dan lo sid, ou la, alor, i mèt pa bonpé tomat, hein ? Non, mé masalé, mèt pa tro, tro. Mèt pa tro, tro. Ouais. Ah, bon, alor. Lézé. Hein ? Sé kosa i donn ali son gou, la, alor, lo silon dedan, la ? Silon, voilà, in ti pé. Apré, fo in bon poud masalé osi, hein. Hein ? É lo poud masalé, koman ou fé pou avoir lo bon ? Mé, néna kèlkin éspri, fé éspri toultan. Hein ? Pran la mèm pèrsone. Mé bon, alor. É la, sa la fé, donk, masalé kabri, masalé kok, masalé kok, sivé kok. Sivé kok osi. Larson, apré, na bann ti kari pou mèt atèr, sa la. Bann ti kari, kan sa fé lo padèl. Bin, sa fé lo padèl apré. Ouais, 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 hein. É la, i paré ke i gout pa ditou, la, non ? Non. Hein, pa lo droi. Bin, koman ou fé pou koné si néna sèl la poin ? Ah, bin, apré, nou va rogardé apré, mé non, i doi èt bon. Non, i doi èt bon, avèk labitid. Koman, bon, son gro min. I mèt de sèl. Mé i di, mon min, par rapor lé zèn, lé pli pti. Ouais. Donk, kan i mèt, fo li gard la dan son min, parske défoi, i pèrd in pé tro, hein. É konm la pa lo droi gouté. Ouais. Non, domin, i mank, lé pa tro. Vo mié i mank, hein. Mé gingn razout in ti pé si i mank apré. Mé sé la fin, oui. Sé la fin apré, oui. Ouais. Hein. Ah bon. In ti ji tamarin, ou razout dedan ? Non. Hein. In ti rès zépis. Non, sa sé de lo, ma rogard isi la. De lo, hein. Sé lo masalé kabri, sa, alor, hein. Apré, sé in ti pé, apré, sa va bien. Voilà. É la, kèl boi sa pran, la ? Sa boi létshi. Sa boi létshi. Boi létshi, sé lo méyèr. Apré, na filao. Na filao osi. Hein. Sa, sé lo masalé kok, hein. Masalé kok. Poto, lo boi i donn lodèr, i donn in gou osi, lo kari, li. Sétadir, dopi lontan, la. Hein. Isi, La Rényon, la, fo dir koman i lé. Hein. Ah, nou, nou lé jenn, nou, par rapor bann vié. Mé tout lo moun lavé zot ti kuizine. É tout lo moun té fé kui zot ti pé manzé, pé boi. Hein, hein. Mé kan la moun té dan labitasion, li vien touzour avèk in paké d'boi, in paké la pay, li fé touzour zanimo. Ouais, ouais. Mé zordi, avèk la sivilizasion, avèk lévolision, hein, hein, i vé ke dan nout kaz, mintnan, na tout sak i fo. Ouais, ouais. Ou na gazinièr, ou na mèm WC, zordi, ou sa fé toilèt déor. Tanto, ou apèl ankor bann toilèt déor. Bin oui, lontan, sa dan karo d'boi. Sa dan karo d'boi, sa partou. Zordi, non. Hein. Nout kaz mèm, ou fé tout. Bin. Donk, lo manzé, mintnan, lo moun la, li vé pi tié volay isi. Li vé pi tié volay isi. Li pou fé, mé li la pèr osi, na in pé d'moun i vé pa, sé konmsa, li fé in krim, la. Non, li vé alé grann sirfas. Li pran sa lé apré. Hein. Li di, tiens, volay, pi volay, li vé pi, li. Hein. Mé sé in pé zénérasion apré, la pa mont zot zanfan. Hein. Bin, moin, mi lé fièr parske mon zanfan i fé. Ouais, ouais. Hein, hein. É apré, pa moin tousèl. Ouais, ouais. Nou na bonpé, nou na labitid tié, plimé, soigné. Ouais, ouais. Nou gingn ankor éré, ankor nou gingn fé sa. Ouais, ouais. Mé apré, tout dopi lontan, lo késtion d'boi, sa i égzis dopi lontan mèm, sa. Ouais, ouais. Mé pa nou i koné sa. Ouais. Nou koné bien, nou. Ouais. Mé finalman, dopi lontan, apré, dan sérémoni, té kuizine fé d'boi. Ouais, ouais. Fé mizir zordi, avèk, konm mi di, lévolision, kan ou voi dan gran tanp, ouais, ouais, bin la, i di, zot lé fatigé, la pran bann gran, gran fé, la. Gran fé. Hein, hein. É i kartonn bien, i sa vit. Ouais, ouais, ouais. Mé kan ou manz in manzé fé d'boi, ouais, ouais, é in manzé gazinièr ou réso, ninport, lé pa parèy. Lo gou pa parèy. Lé pa parèy. Hein, hein. Ah, ouais, ouais. Donk, fé d'boi, lé touzour bon. É i di lo boi i donn in pé lo gou osi, ke sa boi létshi oubien boi. Mé sé li i fim tout lo viann. Ouais, ouais. Li fé lo fimaz. Ouais, ouais. Donk, li fim lo meni osi. Ah, li fim lo meni osi, alor. Hein, ah, moin osi, mi fim ali la, lo meni. Ah. Ou la vi koman mi film ali la ? Sé in ram bato, sa ? Ah, oui. Hein ? Sé ki travèrs loséan pou alé ziska Moris, avèk sa, non ? Ah, ziska Moris, ziska Thaïlande. Hein ? Sé bon. La, rajout in ti pé dolo dedan, Dani. Zis pou la kuison, la. Té, fo fé karèm vréman pou rèsté la, hein ? Ah oui, de fé, de fé. Hein ? Sa, lo masalé lé bon, la, masalé kabri, la. Ouais, masalé. Lo kok osi lé bon, la. Kok lé bon. É koman tiré pou mèt atèr ? É mèt atèr. Hein ? Konmsa, avan midi, tout a fini, sérémoni, tout sa. Mé sa lé bon, zot isi, hein ? Ah, bin, lékip lé bon, lékip lé bon. Hein ? Sé. Alé la. Sa, i fo bonpé la kuison, sa. Hein ? Ouais, la, mi sa rajout in pé dolo, konmsa li lé bien tann. Ouais, ouais. Mé la koré la, ou koné, sa sé in zafèr pou lo tan manzé sa, pa bonpé, ouais. Hein, hein. Ah la, la fini, sété, hein ? Mé bon, la kuison, tout lé bon. Bon, la koré, sé bien. Voilà, zoli, la koré. Zoli. Hein, ou fine rajout lo kotomili, lo konbava, lo, non. Piman. Piman, kotomili. Kotomili, piman. Piman. Piman osi, ou la rajout a la fin. Ah, gro piman. Gro piman. Gro piman, gro piman. Hein ? Mé ou koné pa, moin, i rajout gro piman konmsa dan la koré. Gro piman, gro piman. Gro piman, i parfim ali bien, la. Ouais. Na in pé demoun i mèt, kan i fé in kuison, na in pé mèt a la fin. A la fin. La, ou mèt a la fin, la. Hein, hein. Ah bon, hein, hein. Ouais, omoin, konmsa, néna in pé krokan ankor. Ouais, in pé krokan. In pé krokan. Hein, hein. Mé bon. Bon, OK, alor. Shakinn, shakinn, ou voi koman sa, hein ? Hein ? Shakinn. Ou voi koman i lé talèr, ou va gouté talèr. Talèr, nou va gouté. Hein ? Lé bon. Ah, la, lé bon, sa. Ouais, lé bon. Bon, Dani, lé bon, la, tout demoun sa manzé. Hein ? La, nou pas a tab. La, nou pas a tab. Hein ? Té, érèzman, na mindèv, hein ? Ou kontinié pou mindèv, koman té fé, la ? Ah, nou boir in ti zafèr pou ouvèr lapéro. Hein ? Ti lapéro, ouvèr lapéti. Lé bon, avèk modérasion, solman, hein ? Ah, touzour. Touzour avèk modérasion, hein ? Lé bon. Donk, pa sa, li lé, la, i rod ali talèr osi, li lé, hein ? Bin, i rod ali talèr osi, li lé, hein ? Lé bon. Bon, sa ti mèt dan bol. Lé bon, mèrsi. Hein ? Alor ? Eh ben oui, bon appétit. Ouais, i di ti pé, ti pé. Ti pé, ti pé. Ti pé, ti pé. Ben, ça, c'est pour que l'appétit il arrive plus vite, tu vois. Là, c'est l'odeur, là, ça donne envie, là. Lé bon, ben, hein. Et Amandine ? Amandine, i manz pa poi. Ben, mi atann. Ah ouais, atann, ouais, ouais. Mé i ariv ti pé, ti pé. Hein, voilà, voilà, la piman i ariv la. Sa va ? Oui, sa va. Hein ? Bon appétit. Mèrsi. Ah, ou ariv avèk lo dir, ou alor ? Ben, mi sèrv piman an zénéral, donk voilà, sa va. Ah, an zénéral, ou sèrv piman ? Ouais, c'est mon travail, ça. C'est le travail. Bon, tank sé pa lo karma. Non, non, au contraire. Ouais, dakor, parske ou rann kont sa, sé piman tout vi. Ben non, mé sé pa forséman, mé i fé salad, i fé tout, ouais. Ah, bon. Lès amoin koz avèk li. Oui, mé kosa ou la pou di ali, ou la ? Non, ben, konm i sèrv piman. Ah, mé kosa ou pou di ? Falé donn lé salad pou fé. Jenn marmay i donn salad pou sèrvi. Bien sûr, mé lé konmsa mèm, sa fé, ah. Lé bon, hein. Hein, voilà, na dot zafèr la arivé pou moin. Mi vé in pé piman, mèrsi, hein. É voilà, lé bon, hein. É sa, sé lo padèl, hein ? Oui, ils sont devant les ancêtres là-bas, hein ? Devant les ancêtres et tout, donc là, on a le repas. Hein ? Mèrsi in ti pé, oui. Ben, hein ? É i paré ke la poin gou, lé vré, sa ? Lo gou fine alé. Ouais, moin, talèr ma gout in ti gout, moin, hein. Ah. Sé vré, lo gou la fine alé, la pi, hein. Mé sé lé zansèt ki manz, hein. Hein, mé sé zot ki manz. Zot i manz lodèr. Oui. Voilà, voilà. Hein, hein, lé bon, alor. Ok. Mèrsi. Tu te sers ou comme tu veux. Oh, zot lé zoli, hein ? Ah oui. Non, mèrsi, sé zanti. Apré, bonpé, voilà, hein. Ah. Bon apéti. Ah, mèrsi. Hein ? Ben, nou artrouv in proshèn foi, alor, nou va in ot landroi pou nou alé fé in ti émision de kuizine. Konmsa, dan lé zémision tamoul, voilà. Paris Manger méyèr isi, non ? Mé bon. Bon. Christian, oui, bonsoir. Mèrsi bien, nou artrouv. Bonsoir, t'es bien ? Hein ? La Corée. Li manz pa kabri. Kabri. Ah non. Dé bon. Dé bon. Ben, mésyé Ratnon i manz lo zo, hein, pou fé lo zo, hein, dan lé kot. Dan lé kot, hein. Koman i apèl sa ? Kok, kok. Ben, lo kot de kok. Kok. Kot de kok. Ouais, ouais, hein, ben, antrikot. Mé, Nathalie. Mé j'ai rien dit, moi. Bon, alé, nou sava, hein. Bon voyaz. Mèrsi, bye. Non, sé bon, mèrsi.